учат в школе вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Очамчыратәи аԥшьбатәи абжьаратә школ актәи акласс ахь сынтәа 11-ҩык аҵаҩцәа ршьаҿа еихыргеит. Ашкол хәыҷқәа адыррақәа рырҳара анаҩсгьы агәырӷьареи алахҿыхреи рыла ибеиоу ашколтә ԥсҭазаара раԥхьа ишьҭоуп. Я не мог заснуть сегодня, просыпался без конца. Может, праздник новогодний, но сентябрь у крыльца. Первый класс и первый раз. Этот праздник очень новый, будет весело у нас. Здравствуй, школа, познакомься, мы ваш новый первый класс. Актәи акласс ахь ицаз ахәыҷқәа рыхәмаргақәа инарҷыданы, аринахыс арҵага шәҟәқәагьы рыԥсҭазаара иахәҭакхоит. Иахьа дара аҵарамш рҵарц адныҳәаларақәа рзыркуеит. Ҳашкол ахь иааит 11-ҩык. Раԥхьатәи ашьаҿа, раԥхьатәи ашәҟәыура, раԥхьатәи акалам зку ахәыҷқәа. Ирзеиӷьаҳшьоит агәамч, ақәҿиара, рҩызцәа ирылагылан, аҩызцәа дырҳауа, амаҭәарқәа инагӡаны иҭҵаауа иҳавагылартә, рыхәшьарақәа хәбада уаҳа рдневник ианымло убыс ирзеиӷьаҳшьоит. Актәи аҵәҵәабжьы еснагь агәы хыҭ-хыҭра ацуп, аиҳаракгьы актәи акласс ахь ицо рзы. Иахьа ашкол ашҭа иҭалаз аҵаҩцәа хәыҷы-хәыҷла ирзаатлоит адыррақәа рдунеи. Ишәыдысныҳәало ҽазныкгьы ари амш, агәабзиара шәыманы, агәамч шәыманы, агәалаҟазаара бзиа шәыманы Анцәа иҟаиҵааит. Шәадныҳәалаз ари амш, сгәыӷуеит, ашықәс иалагӡаны ашкол аҳаркӡом, алеишәа бзиа аашәырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи азы абас ҳаицхырааны, ҳаивагыланы аус ҳуртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳҵап. Ишәыдысныҳәало ҽазныкгьы мҩамш шәықәлааит, абзиара шәзыҟалааит. Анаҩс традицианы ишаԥу еиԥш игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Очамчыратәи ашкол-интернат аҿы акәзар, сынтәа актәи акласс ахь 42-ҩык аҵаҩцәа рыдыркылеит. Ҿыц ашкол ахь иааиз ахәыҷқәа ашколтә ԥсҭазаара ашьцылара раԥхьа ишьҭоуп. Иааит ашкол ахь ацара, ҽаанбзиала аҵара, ҽаанбзиала аҵара, хыла-хшыҩла ԥхьацара. Анбан, анбан, сысасхо, уара шауа сырхала, сыбзакәа шәгәы сгәаҵа иҭоуп, саныԥшәа сырҵала. Иахьа мшуп сара сзын, сырԥыло, сгәы хыҭ-хыҭуа сырԥылоит раԥхьатәи сырҵаҩы, аҷаҷа сыҩуа саԥхьо, схатәы бызшәала скаҵап, мышьҭабзиала иахьатәи амш. Ахәыҷқәа араҟа ирхырго амшқәа насыԥла иҭәызарц азы азеиӷьшьарақәа ҟарҵон агәырӷьаратә цәаҳәа иаҭааз. Хәыҷқәа ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәыцқьара, аманшәалара, ргәазыҳәарақәеи рыгәҭакқәеи рыԥсҭазаараҟны инагӡахааит. Шәманшәалахааит зегьы рыла. Аҩышьеи аԥхьашьеи аҵара, аҩызцәа рырҳара, адыррақәа рымҩа ианылаз ахәыҷқәа рзы иахьа игоит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Актәи акласс ахь раԥхьаӡа сшьапы иахызгаз ахәыҷқәа, бзиала шәаабеит. Шәара иахьа шәымҩахыҵит аҵарадырра амҩахь. Илашахаат убри амҩа. Аныҳәатә цәаҳәа аамышьҭахь ахәыҷқәа рыкласстә уадақәа рахь инеит, уаҟа рырҵаҩцәеи дареи еицәажәоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.